Dalila. Hein? Momo. Allez. A xali, semmeḥ-iyi. Asmi d-luleɣ d ass amcum, asmi d-luleɣ d ass amcum, deg ufus i d-kemseɣ lehmum, akken ur di-ṭṭixiren ara. A lukan ul-iw d ageṭṭum, ad t-greɣ daxel lkanun, akken ur s-ttḥessiseɣ ara. Imi s ṣṣura-w i iɣum, labud ad as-d-jehbeɣ nnum, imi ur d-yesgan ara. Tkellxem-iyi di temẓi, xellṣeɣ-awen ayen ur d-uɣeɣ. Tekksem-iyi imawlan-iw, temḥam ayen akk ssarmeɣ. Lmeḥna tenǧer iɣes-iw, uqbel ad d-ters lmut-iw, ayen yakk ijmeɛ wul-iw, s yiles-iw ad t-id-ḍummeɣ. S yiles-iw ad t-id-ḍummeɣ. Ur zmireɣ ad d-snesreɣ, di lɛid ad nbeddeɣ ɣur-wen. Aseɣ ad ken-ɣafreɣ, ay imawlan ɛzizen. Di tafat mi ara nbeddeɣ, xas temcaktem ur wehmeɣ, mačči d udem s i ruḥeɣ, ad d-mlilent wallen-nwen. Ad d-mlilent wallen-nwen. Seg ur d-yettaɛqal, mmi ad yerwel fell-i. Tameṭṭut-iw n leḥlal, wissen kan ma d-temmekti. Ad asen-sxerbeɣ lecɣal, ad asen-yeɛreq wawal, taggara ma nemyeɛqal, taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Taddart ad d-teɛjel ɣur-i. Ayagi yakk d asirem, targit-iw tḍul ara. Ibeddel-iyi zzman isem, yefka-yi lḥerz d lufa. Tawwurt n lḥebs fell-i tzem, fell-as tawriqt-iw tewcem, tura testenya tṣeggem, ṭul leɛmer i temmerka. Ṭul leɛmer i temmerka. Monsieur le Président, mais anwa wa? Anwa? Tberrek-it, tefriḍ jdid. Tawwurt n lḥebs fell-i tzem, fell-as tawriqt-iw tewcem, tura testenya tṣeggem, ṭul leɛmer i temmerka. Ṭul leɛmer i temmerka. Monsieur le Président, c'est avec un cœur lourd que je m'adresse à vous. Ces quelques phrases d'un condamné étancheront peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée, car en berbère vous n'avez jamais rien compris, à moins que vous le dissimulez. Dans votre soi-disant langue arabe, je ne pourrai jamais m'adresser, à moins que l'on puisse vous voir un jour sur cet écran monopolisé, parler avec cette langue qui nous est très chère et qui forme notre patrimoine. Or, j'en doute très fort. En tout cas, l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel. Pas une idée, un fait. Et c'est pour ça que je me sens franchement et toujours le patriote de toutes les patries opprimées. Taḥiya Lwennas! Lkednawi. Ikemmel-as.